Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiál, Octaviano da Conceição, afirma, situasaun moris iha suku Maudemo, postu administrativu Tilomar, Covalima, atualmente normál fali ona, hafoin konflitu akontese loron hirak liubá. Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiál, Octaviano da Conceição, hateten ida-ne'e hafoin partisipa formasaun lideransa no sidadania iha Salaun Edukasaun Rejionál Comoro Dili, tersa-feira, loron 24 fulan Outubru, tinan 2023. Octaviano da Conceição hatete, daudaun ne'e situasaun iha Suai la'o hakmatek, tanba Komandu Munisípiu Suai hamutuk autoridade lokál, lideransa organizasaun arte marsiais, servisu maka'as hodi asegura no kontroladu. Prosesu investigasaun ba kazu ne'e la'o ona iha Komandu Munisípiu Suai. Akontesimentu iha Suai, ne'e, postu administrativu Tilomar, suku Maudemo, ne'e, agora daudaun prosesu iha ona iha Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste nia munisípiu Suai nia liman, prosesu investigasaun la'o ona. Vítima, horisehik lori mai halo autópsia iha Hospital Guido Valadares, i lori fila fali kedas ba iha Suai, tuir planu sei hafoin aban, 25, serimónia fúnebre sei hafoin aban. Situasaun iha Suai la'o hakmatek tanba Komandu PNTL munisípiu Suai servisu maka'as, hamutuk ho autoridade lokál sira, hamutuk ho lideransa organizasaun arte marsiál sua, PSHT no IKS, ho estrutura SUKRAB iha munisípiu Suai, servisu di'ak, kolaborasaun la'o di'ak tebetebes. Iha fatin akontesimentu rasik, iha suku Maudemo rasik, situasaun kontroladu. Prezidente KRAM mós husu ba membrus organizasaun hotu-hotu hakmatek atu labele kria tan konflitu foun atu perturba orden públiku, wainhira akontese tan krime foun maka responsavel individuál atu bá hatán. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.